Hi, ladies and gentlemen. Okay, welcome to Young Channel. So today I am coming to see you again. Okay, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Rov qab los ntsib nej ib zaug ntxiv nyob rau hauv no thiab. Xws li hnub no yom, kuv kuj xav rov qab los show ib qho idea los yog tias kuv ib qho basic of English, ib qho phab thas phas xas Askiv nyob rau tias khab toom thib ob no mog, thaum kuv qhia tas khab toom thib ib lawm yom, khab toom thib ob. Ntawm no peb ho yuav los paub txog cov tias blend sounds, blend sounds no mas nyob rau phas xas Askiv nws muaj yog 28 tus yom, there are 28 blend sounds in English. Okay, nws muaj 28 tus nyob rau phas xas Askiv, xws li peb yuav tsum tau paub cov no vim cov no nws yog cov blend sound no ces yog txhais ua lus Nplog no ces nws yog phab nyas xab nab pab xum yom, phab nyas xab nab pab xum. Ho yog tias peb muab hais rau lus Hmoob no ces cov ntawv tias cov niam ntawv tias muab coj los sib txiv na yom, muab coj sib txiv ces mam li muab cov me nyuam coj los txiv li ces thiaj hais tau ua ib lo lus li no na yom. Ces qhov ntawm no nws yog ib qho tias peb yuav tsum tau paub na yom. I think that every one of our Hmong students, our Hmong people, need to study English, need to speak English, need to learn English. But the reason that why they cannot understand English well, the reason that why they study and study, study and study, but they cannot speak English. Study finish, English finish. Okay, kawm tag lawm ces phas xas Askiv ces tag ib yam nkaus no na yom, yuav muab hais raws tham mas xaj no na yom. Peb cov Hmoob txhua leej txhua tus yog xu ntau lawm xav kawm phas xas Askiv tshaj plaws tiam sis kawm tsis muaj phwb thas ces kawm tsis laib, kawm tsis laib na yom, ces ua rau yus nkees kawm. Okay, I don't feel good when I study English because I cannot understand. Kuv tsis muaj txoj kev nyiam lossis kuv tsis xav kawm lub sij hawm kuv kawm phas xas Askiv vim tias kuv tsis nkag siab li no na yom, ces qhov no nws yog problem for everyone. Ces qhov no kuv xav kom peb los nkag siab tias phwb thas phas xas Askiv no xoom nyaij lawm nws yeej yog los caj phwb thas thiaj li ua rau peb yuav hais tau lus Meskas. Ib txhia no mas nws lawv kawm phas xas Askiv npam hais tias lawv tsuas yog kawm ntawv loj leeb na yom. Nws tsis muaj ib tug qhia tau zoo tiam sis mas nws kawm qhov no kawm qhov no kawm qhov no kawm qhov no kawm ntau ntau qhov ces thiaj no ua rau lawv nkag siab tau yog li no ces lawv mam li muab coj los npuaj dua ib ke. Ces thaum no ces lawv twb laib lawm li no na yom. Ho ib txhia no ces yog tias nws tsis nkag siab phwb thas ces yeej tsis paub tias nws yuav learn li cas, how to learn English. Ok, yog li no los yog kuv, this is my idea, qhov no nws yog kuv txoj kev xav yom, kuv txoj kev xav kuv xav coj los share rau peb sawv daws tau paub. Kuv tsis keej keej npaum li cas na, kuv tsis keej npaum li cas, tiam sis kuv kuj pom tau tias tej zaum qhov no kuj yog ib qho tias yuav pab rau peb cov uas tub kawm ntxhais kawm tias xav kawm lus Meskas na yom, need to speak English, want to improve na, improve, xav phawm ntxiv na, phawm ntxiv, phav thab nas ntxiv, develop yourself, develop myself na, tsim kho yus tus kheej lossis tias tshawb fawb pab rau yus tus kheej qhov no na yom. Ces qhov no hnub no kuv yuav los qhia tias blend sounds, phab nyas xab nab pab xum nyob rau phas xas Askiv nws muaj yog 28 tus na, ces peb los pib tau na. Ok, ces nyob rau cov tias blend sounds no no yom, blend sounds no ces nws yog phab nyas xab nab pab xum yom. Ces nyob rau qhov no ces nws muaj yog tag nrho 28 tus na, 28 tus nyob rau phas xas Askiv na. Ces nws muaj yog pab xum nrog tus L, nrog tus R, nrog tau tus S, nrog tau tus H. Ho qhov no yog another, yog another, yog lwm lwm tus los yog other. Ok, ces qhov no peb yuav los pib nrog rau tus L no ntej yom. L no yog vib thi lossis tias kev hais tias yuav tawm lub suab na yom, yuav tawm lub suab no ces nws tawm li no. Ntau ntau tus a cas qhia kuv tsis paub tias xyov yog lawv tawm li cas yom, tiam sis nyob rau qhov no no mas kuv tus xib fwb qhia kuv no ces nws peb tawm li no: bl, bl, cl, cl, k, kl, fl, fl, gl, gl, pl, sl, sl, li no na yom. Ces nyob rau tej lab tuam no no ces nws yuav sib txawv na. Xws tias tus b, bl, c, cl, f no ces fl, g no ces j no yom, yog tias gl, gl no na, pl, sl, li. Piv txwv bl no ces blood, los tias cl, class, fl, fly, gl, grass no yom, pl, plus, sl, slow, li, only li no na yom. Ces nyob rau ntawm tus r, r no ces nrog rau tus b ces br, cr, fr, gr, pr, str, ri, dr, tr, vr, nws tawm lub suab mus li no no na yom. Ces yog tus yaj tias tr no yom, nws yog tso tus y rau ces thiaj tias try lawm no yom. Qhov no ces vr no ces ong no ces wrong li no lawm thiab. Br, brown, br, bright li no lawm no yom. Ces nyob rau qhov no ces cov niam ntawv tias sib txis li no no ces peb yuav tsum tau paub tias peb yuav tsum tau cam nej lossis yuav tsum tau nco kom laib cov no. Yog li str no ces nws yog tias street no yog tias strong li no lawm no, strong li no lawm. Ntawm qhov no ces yuav tawm lub suab peb los nrog rau tus s mus rau tias ntawm qhov no ch los yog tias s no ces sk, sk, sm, sn, sp, sv, s, x li no los tau. Cov ntawm no no ces nws yeej yog tias nco ntsoov tias cov ntawm no los nws kuj tawm lub suab nws mus sib txawv lawm thiab, tiam sis mas cov ntawm no no yog cov tias phab nyas ntxhab nab pab xum nws peb yuav tsum tau nco qab kom laib. Sk, sk, sm, sn, snow li no na yom, sp, spoon, sv, swing li no lawm. Ces peb los rau tus h ntawm no, tus h no ces ch, sh, sh, th, th, v, v, what, v li no na yom. Other ces kh, li, th, las xab nab li no lawm. Ces txuas ntxiv no ces peb los rov qab nyeem ua ke zaug ntxiv yom. Peb rov qab los nyeem ua ke zaug ntxiv ntawm cov blend sounds, cov uas tias cov niam ntawv uas muab coj los sib txis ua ke na yom. Peb lus Hmoob na yom, blend sounds nws muaj yog 28 tus. Ces peb los pib rau tus L ntej na, tus L li uas nej twb pom na yom. Tus L, tus L no ces ntawm tus B, bl, bl, C, cl, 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 cl. Peb los tso peb tus nplaig na, cl, cl, fl, F, fl, fl, gl, gl, glass, glass, pl, plus, plus, pl, pl, apply li no na yom, pl, sl, slow, sl, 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 li na yom. Ces los nrog rau tus R, tus R nrog rau tus B li no no ces br, los yog tias br na yom, br, cr, cr, fr, gr, pr, str, ri li no na yom. Nrog rau tus D no ces dr, dr, los yog vr li no lawm. Kev hais lus Meskas mas nyuaj heev li na, nyuaj heev li thaum peb nyuam qhuav pib los yog tias peb yuav ua kom rog rog no mas xa mas quab ncaug mas ya tsis nqug xwb na. Tiam sis mas qhov no nws yog ib qho tias liab puas kab tib ntawm lus Meskas yom. Rau qhov peb hais lus Hmoob no mas peb thaum tab tej peb me los rau pas cus npas no na yom, ces peb yeej nrog peb niam peb txiv nyob lossis tias peb yeej yog peb cov lus ces peb hais twb tsis muaj qee lo lus peb hais tsis yog na yom. Ces qhov no ua li Meskas hais, try new language is not easy but it's possible to get na yom. Nws tsis yooj yim tiam sis mas nws pees pais daib ua rau yus tau txais na. Ces mus rau tus X, X, sk, sk, sm, sn, sp, sp, s, x li no lawm. Ces mus rau tus h, h no ces nws mus rau tias ch, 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 sh ces sh, th no ces th, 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 ob lub xiam li no lawm, tawm lub suab li no lawm na. And v, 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 what li no lawm na, what, what's up li no lawm. Other no ces q, u no ces qua, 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 qua los yog tias li los yog th los xab nab li no lawm na. Ces qhov tseem ceeb ntawm cov ntawv ntawm no no ces nws tseem ceeb rau qhov tias yog peb paub lawm no ces peb yuav tawm lub suab ib, peb yuav tawm lub suab yog na. Thiab qhov ob ntawd lawm no ces lub sij hawm tias thaum peb los sib txis no los peb nyeem tau zoo lawm ces qhov ntawm no I invite or I would like you to practice, okay? I need you to practice. Kuv xav kom nej los fwm nyeem cov ntawm no na yom, fwm nyeem cov ntawm no kom nej tu nplaig lossis tias kom nej swm. Qhov tus nyuaj tshaj plaws no ces nws yog tus, rov qab lawm yom, qhov tus nyuaj nyuaj tshaj plaws no ces nws yog tus no na. Ok, ces cov ntawm no na yom, cov uas tias tawm lub suab tias nyuaj tshaj plaws ntawd na yom, nyuaj nyuaj tshaj plaws los yog tias yus kuj hnov tau tias nws tsis easy rau yus na yom, nws difficult to do it, to practice. The most difficult is this one. Ok, tus ntawm no na, tus letter no, tus letter no, tus R, yog tus tias tawm lub suab nyuaj tshaj plaws yom, vim rau qhov tias peb Nplog thiab peb Hmoob no mas nws peb tsis tshua siv, nws peb tsis tshua tau siv los yog no yom, peb muaj tib tug tias tus ro, tus ro xwb na yom, tus ro xwb na. Ces tiam sis tus no mas nws peb twb tsis siv heev yom. Xuam ntau tshaj plaws ntawd na kuv pom neeg Khab Meem thiab neeg Thaib na, Thaib no mas nws los siv lawv tus nplaig ntau ntau heev no ces yog tias peb Hmoob thiab peb Nplog kawm no ces peb mus tsis fwm nyuaj thiab tiam sis mas nws kuj tsis nyuaj nyuaj npaum li cas yom. Qhov no ces peb los nyeem ua ke zog ntxiv na. Bl, l, bl, cl, fl, gl, pl, sl, li. Tam qhov no tus r no ces tawm lub suab txawv lawm thiab os, tawm lub suab txawv lawm. Br, cr, fr, gr, pr, str, ri, dr, tr, vr li no lawm na. Tawm lub suab txawv li no lawm. Ho tus x ntawm no ces sk, sk, sm, sn, sp, sv, li yog x li no lawm. Tus h ntawm no, h no ces ch, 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 bad, teacher li no lawm yom, los yog tias ch, ch, cheer li no lawm na. China, China no yog ch li no lawm. Ho ntawm sh ntawm no no ces nws yog sh, sh, shy, shy, she li no na yom. Ho th, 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 I think, I think, no yog tias I thought, no yog tias the, the, the li no lawm na, th li no, ces v, v li no lawm xwb na. Qhov ntawm no ces other no yog lwm lwm tus noj caj cov no lawm ces nws muaj yog peb tus no xwb, nws yog qua los yog tias li los yog tias the li no na yom, nws yog tso lub qe xum los yog tso o li ces to li no lawm xwb na. Ces cov no ces yog cov tawm suab nyuaj tshaj plaws, tshaj plaws ntawd ces yog tib tug no xwb na, tib tug no xwb, tib tug tias r, r ntawm no yom. Peb mus fwv tus no xwb na, peb mus fwv tus no tau lawm ces lwm lwm cov nws kuj tsis nyuaj npaum li cas yom, kuj tsis nyuaj nyuaj npaum li cas lawm. Tib tug tias br, cr, fr, gr, pr, str, ri li no, dr, thr, vr li no na. Ces peb tau siv peb tus nplaig kom nws ntau ntau mas thiaj laib os. Ces yeej xa nws quav ncaug mas khiav ua tsis nqus li os, tiam sis mas qhov no nws yog ib qho tias fwm tham xab ntawm peb yom, fwm tham xab ntawm peb xwb. Ces nyob rau tag nrho 28 tus no no ces nws yog tus L, tus R, tus S, tus H, nws nyiam pab xum nrog rau tag nrho xwb yom. Nws tias muaj tag nrho li no lawm xwb, phab nyas xab nab pab xum nyob rau phas xas Askiv na yom. Ces nws muaj mus li no tus xwb, ces cov no yog cov niam ntawv tias zoo li peb cov niam ntawv, niam ntawv ob ntawd peb Hmoob na yom. Ces cov no ces peb mam li muab cov me coj los txis li ces peb nyeem ua ib lo lus lawm xwb li no. Ces peb nco tau cov no lawm no ces nws yuav yog tsis ib qho tias tsis tshua nyuaj rau peb kev kawm ntawv lawm yom na, peb kev kawm phas xas Askiv. Ces peb tsis tau nco cov no tag ces thiab no txuas ntxiv no mus ces kuv ho yuav los let everyone to continue the list, the next one, yog cov uas WH question, yog WH question no no ces nws yog cov uas tias pab nyuj kham tham na yom, pab nyuj kham tham txuas mus ntxiv, tab sis mas peb tso rau lwm clip video yom. Ces hnub no kuv los qhia peb kawm txog cov no xwb. Ok, ces kuv yuav los example ib qho na yom, example ib qho xam lab cov tias blend sound phab nyas xab nab pab xum na yom. Xws li qhov ntawm no na yom, qhov ntawm no yog cov tias peb tsis tau muab coj los sib txis rau cov me, tiam sis qhov no ces kuv yuav los coj los txis rau cov me ua plaub example rau peb sawv daws tau saib kom peb nkag siab yom, plaub kev piv txwv na. Ces xws li tias blood no yom, blood no ces peb tso tias double O thiab D no ces blood no ces qhov no yog txhais tau tias ntshav lawm, ntshav lawm na. Qhov ntawm no yog brand no yom, brand ib yam li tias peb muaj ib tuam xeem qhab dab tsi peb yuav ua brand, peb cov khoom brand lawm no na. Ho qhov no tias class no na yom, class no mas nws yog hoob hias npaum los yog tsev kawm li no na yom, ib hoob hias npaum ib hoob tsi no na yom, tsev kawm, ib lub tsev kawm los sis tias ib hoob no na yom. Ces qhov ntawm no ces nws tias solo na yom, solo na, class, blood, blend, blood, blood li no. Ces nyob rau tus R no na yom, tus R ntawd no ces qhov ntawm no yog broom, broom no nws yog tus tias txhuam tsev na, tus npluav na yom, tus nplauv na, nws yog Hmoob dawb na. Ok, skirt, yog tias skirt no yom, nws cry, cry no ces quaj quaj na yom, quaj na, ces muab coj los txis ces nws ua tau li no lawm, hais tau ib lo lus lawm no. Ho ib lo lus ntxiv no nws tias strong yom, strut na, strut, lub suab ntawm no yog strut ces muab qhov no coj mus ntxiv rau, muab cov me no coj mus ntxiv rau no ces nws tias strong lawm, kheem heev lawm, muaj zog lawm li no na. Ho nyob ntawm tus S li no na yom, S no ces scout, scout li no ces nws yog tias cem na yom, lawv cem yus los yog tias yus cem lawv na yom. Scout yog cem, lo lus tias cem, ces I scout you no yom, kuv cem koj na yom. Ok, ces qhov ntawm no ntxiv yog sk, sk no ces peb rau tus Y ntxiv rau ces nws tias sky, sky no no, sky, thoob fab los tias lub qab ntuj no xav yom, yuav muab hais li lus Hmoob. Ces tus tias H no ces CH no ces change, change no ces sib pauv los tias kas lej piaj li no na yom, piaj no pauv na, piaj na. Ces WH no ces what li no na yom, what. Ces cov ntawd no yog example caj qhov tias peb cov niam ntawv loj yog cov saum no peb tsis tau nco tias nws yog li cas tiag tiag na yom, nws yog li no, blood li no lawm es nws muab coj los pab xum hauv no, nws nyeem tau lub suab li no na, nws nyeem tau lub suab tawm li no. Ho tias blood nyeem tau lub suab li cas, blood los yog tias bloom los yog li cas na yom. Los yuav diaj rau qhov no ntxiv yom, strong, ces qhov no peb yuav muaj qhov tias strong li no na yom. Ces CH ntawm qhov no na yom, CH, CH ntawm qhov no nws yuav muaj qhov tias peb coj los ntxiv ib ob peb plaub tus ntawd no ces nws tias change li no na yom. Cov no nws yog los tias kib li nyas lawm, nws yog verb lawm na, verb lawm no. Tiam sis mas yog peb muab ua tau ib lo lus hais lawm na, ces yog tias cov tias twb kawm kawm lawm no ces yeej paub zoo na, ho yog cov tias tseem tsis tau kawm ces qhov pib kawm no ces phab nyas kawm mus ntev mus koj yuav paub no yom. Ces hnub no kuv los ua ib qho video xab xab li no xwb qhia rau peb sawv daws tau paub yom, kom peb caib nyej tau tias blend sound thiab uas vowel sounds thiab alphabet nws zoo li cas yom. Ces Cov alphabet no nws yog cov phab nyas xab nab tag nrho na, nws yog A B C xos tus Z. Ho blend sounds no ces nws yog phab nyas xab nab pab xum. Ho cov tias vowel sounds nws yog cov xab lab, yog nws muaj A E I O U ntawd xwb. Ces nej mus saib rau kuv ua tias daim video thib ib uas kuv ua ntawd no ces nej yuav paub zoo yom. Yog tias yog tsis tau paub, yog twb paub no los ua qhia qhov twg tsis laib zoo no los sawv daws sib correct, sawv daws sib comment yom. Qhov no thiaj yog qhov tias yuav pab tau rau peb kom peb paub pas tuas kom mus tau zoo tshaj qhov no ntxiv yom. Ces xam lab video no ces kuv ua xab xab li no xwb. Ua tsaug ntau rau nej txhua tus uas tias tau saib thiab yom. Leej twg nyiam no los ho pab nyiam like lossis tias nyiam subscribe rau kuv thiab. Ua tsaug ntau.